Saatnya makan Korean food. Yo guys, let's go. Kita masak dulu. Ini dia hasilnya. Aku tambahin daun bawang lagi biar makin segar. Dan kayaknya juga aslinya juga ada ya guys di Korea kayak gini. Ya, ini dia aku cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Aku cobain topokinya dulu dan sedikit kuah. Aduh, enak banget ya guys. Topokinya itu empuk, nggak bikin enak ya guys. Nggak kalah kayaknya deh sama topoki-topoki yang harganya agak mahal tuh guys. Ya nggak. Oh, suapan kedua juga, udah enak banget. Dia itu nggak alot juga tuh. Udah enak banget dan aku udah tambahin keju juga ya guys. Next apa lagi ya guys?